Malɛ malɛ, cä kɔn diaal nɛrɛ kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal kä Europe kɛn Africa kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Nɛrɛ dhɔr ɛn min gɔaa Pan Gak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn dhɔr ji̱ Kenya kuäär malä puth kɔn gua̱n diaal lä kɔn cin. Cɛ lɔcdä tɛɛth ɛlɔ̱ŋ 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 ɛ walɛ cäŋ kä rɛw kä pay in bäkɛl liɛn. Ruɔ̱n 2026. Dee kɔn la di la lar in ɣöö cäŋ mi gɔaa, cäŋ mi gɔaa mi ci Yecu jak lɔaacdɛ ɣɔɔc. Jɛn nyuɔthɛ bɛ liep kɛ luaŋ kä ta̱n ni ciaŋ kä lɔc mi gɔaa. Ɛ cäŋ mi gɔaa, cäŋ mi gɔaa mi ci Yecu jak lɔaacdɛ ɣɔɔc. Ɛ walɛ cäŋ mi gɔaa lɔ̱ŋ in go̱o̱r ɣöö bä ruac kɛ diɔ̱k. Ruacɛ bɛ ŋä bä ruac kɛ kui̱ nɛɛni da̱ŋ diɔ̱k. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ kui̱ tɛth kä lɔaac kä ŋä. Ɣöö cua gua̱ndan mi di̱i̱t mi li̱t ja̱ŋ mi ci ruac ni kɛ history mëëdan ɛ nyi̱i̱ŋɛ kɔn kɛ kawaini. Cɛ bɛ lat kä media cɛ lɔcdɛ jakä tɛth. Mi rɛw dee di wut mi cual ma bo̱o̱thɔl. In ciɛ lat ɛ wal ëë ko̱ ci gat ko̱ pan ruac kɛn pan kɛ cäŋ ɛ kɛl. Ci kɛ lar ni ɣöö ci gat nyal liaw ɣöö cɛ luny jɔk cɛ luny rɛy wec ɛmɛ. Ram lo̱ŋ malɛ ti nɛy ci nɛ kɛ gua̱n ɛn ɛ Salva Kiir. Ka wä gua̱n nhɔk lɔcdɛ jɛ. Kä ram nhɔk ɣöö bi nɛ kuany kä Salva Kiir. Ka bäkɛ mal ti nɛy ci nɛ ni ba kɔn luɔ̱cni kä kööbɛ. Ci nɛ gak ɛ ciöt Kuɔth Nhial ma bo̱o̱thɔl. Ca kɔ gak ɛ ciöt Kuɔth Nhial. Riet ëë ci lar pan ɛn ɣöö rɛy lɔɔkä nɛmɛni. I̱ cɛ lɛ ja̱ŋ mi lɛn ŋoth ci ni ɛ pua̱ny kɔn kɔn gat lɔɔkä kärɔ̱. Rɛy lɔɔkä mëëdan ciɛ lɔw kärɔ̱diɛn ɛ duŋ Nuääri. Ciɛ mun ja̱a̱ni ben tëër ko̱r ku ja̱ŋ thuk ɛ support. Mi ci dual kɛ wut mi cual i̱ Makuei Luɛɛth ɛ ci dual kɛ jɛ. Ken Nuääri ti kɔ̱kiɛn ken kɛn dual kɛ Makuei Luɛɛth. Gat lɔɔkä cikɛ rɔ bi thuk. Ciɛ ji̱n Kuɛth Nhial Lɛw riet ɛmɛ dee la̱t i̱ lɔ̱ŋ raan Kuɔth Nhial in tëk. Kɛ ɣöö ji̱n cieŋädan ëë jiɛn ji̱ kä kööbɛ ca ji̱ käpɛ wi̱c guurä kä ŋuan. Pal ji̱ wä kɛ ɣöö ji̱n gat wec. Ji̱n tëë riɛk mi di̱t mi ci kɔl a ɣöö bi ja̱a̱ŋ cumɛ da̱r rɛy wec kä kööbɛ lät ji̱n kuëëth. Ɛn i̱ lɔcdä kulɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ muɔɔr. Muɔɔr gula cä thilɛ jɛn gat. Kɛ ɣöö cieŋädan ëë ci riɛk mɛ tuɔɔk cɛ wä kui̱ yiëër. Kɛ na kɛn kɛn duɔth wi̱c kɛ ɣöö cɛ mɛl ni di cɛ lo̱k. Mi ca ji̱ käp ɛ wec guur mɛtdan kä ca ji̱ päl kä kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee wi̱cdɛ wä car ci ŋuɔ lɛl ci ko̱r nyɔk luc jɔk ɛ tämɛ bi luny kä kööbä kɛ ko̱r. Yɛn ɛ ma bo̱o̱thɔl. Ca kɔ gak kɔn Nuääri. Puɔ̱nyni ji̱n ma bo̱o̱thɔl ɛ ruac pan gua̱a̱rdan ɛ ruac ji̱ kɛ ɣöö mi ken wä Nuäärä mi ci rɔ kɔak. Mi ken ruac a cäl a wä yiëë ya ya Salva Kiir wä yiëë ya ya Kuɔl Manyaŋ wä yiëë ya a Makuei Luɛth wä yiëë. La jaak guic ɛ ci yio̱k kɛ ci kɛn bi ben. Bɛ Salva Kiir bɛ kɔn ben puany. Kä media ba ben ɛn media kɛɛliw. Ba duɔl ba kulɛ ŋa̱c. Ba ji̱ kulɛ ka̱m yio̱k. Kä mi guic nɛ kɔn manä dap bä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɔn mä Nuääri diaal. Yiëë mɛmɛ ci kɔn nɛnɛ kä wut mɛmɛ cual ma bo̱o̱th dhɔl ma däk rɛy lɔk ɛn mäni. Banɛ tuɔk raar i̱ ciöt Kuɔth Nhial ma bo̱o̱th dhɔl ci bi cop cin. Wec in ci Kuoth cuŋ i̱ mi gäny na la̱t. Ca gaat ɛn i̱ kɛn män jɔɔn i̱ ca kɛ moc kuën ɛ UN. Bi kɛn ɛ cam ni malä. Thilɛ ko̱r nyɔk rɔɔdu ben kɛ jɛ. Nɔmɔ ŋa̱c jɛ bi Kuoth cuŋni la Kuoth puɔ̱ɔ̱rä. Ŋa̱c jɛ bɛ la̱t kɛ gɔɔydɛ. Kɛ kɔn män Nuääri piny mi yɛn i̱ guic yɛn ɛ cakɛ yi̱i̱c. Kɔn nɛy ti kulɛ näk ni gaatkiɛn. Nɛy ti kualɛ juɔc ɛ gaatkiɛn duundɛ ɣöö ken ɛ yi̱c nhiam Kuɔth Nhial tëk. Ŋäc nɛn ɣöö mi lät mi ce̱tkɛ nɔmɔ kɛ yiëë la yiëë gua̱n jiäkni ci yɛ kulɛ tiam kɛ ɣöö yɛn cia pal. Te raan in ciö luaak Kuɔth cär mɛ a gɔ̱r pan. In ciö luaak Kuɔth tin jɛn thi̱n baŋ ala neem. Thilɛ mi lot rɛy tëëkädu. Kɔn ram mi Christian mi ci kuäär malä jɛ yi̱i̱r la duaal kööbɛ riɛk bɛ tuɔɔk nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. La̱tdɛ jɛ yɛn ɛmɛ thuɔ̱k. Ram mi Christian mi ca yi̱i̱r ɛ Kuɔth Nhial la duaal dee bi riɛk bɛ tuɔɔk. Ji̱n ma bo̱o̱th dhɔl mi lätdi rɛy wec ɛmɔ. Gatdä käm ni cuɔ̱ŋ. Di̱t ni ciöt mi cual i̱ Nuäär kä ciöt mi cual i̱ ɣöö ci rɔ kɔak. Riet ɛmɛ la̱t jɛ ji̱ kɛ ca duɔl pan. Ɛ ji̱n bi raan dhol ma naŋ rɛy wec kɛ buɔ̱m i̱ bi gaa lɔw Nuäär bi kɔn näk cɛ bi tuɔɔk kɛ ciöt Kuɔth. Ɛ jɛn diɛ lat ala mi rɛw rɛy cä thuɔ̱k tëë riet ma bo̱o̱th dhɔl ɛmɔni bi kɛn ɛ ku guic kamdiɛn ɛn Kuoth tha̱k. Ala mi rɛwdɛ mi dee ben nyɔk kɛ kam nhial ɛ gatdä ni Tɔ̱r Gɛl. Tëë ruac mi tɔr gɛ ruac cin pan. Ma ɣän la wi̱cdɛ kuëë la yi̱i̱cɛ kä kɔn gaan ma jiök. Mi ji̱ tuɔɔk wi̱i̱dan ɔni. Kɛ cäŋɛ dan ruac kɛ jɛ tɔr gilɛ. Te kɔn thi̱n kɔn diaal. Kɔn gaat ma jiök cäŋɛ ruac kɛ jɛ. Te kɔn thi̱n kɔn diaal dhɔran. Kä cuŋ wä tuɔɔk cäŋɛ dan kɛn tɛ̈t tëë cɛ lat in ɣöö tɛ̈t di̱i̱t canɛ kɛ päl. Mi go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ gɔw ban tɛ̈t diaal ti banɛ kɛ päl. Cuŋ wä tuɔɔk ɛn ci kɔn tɛ̈t nyɔk loc thi̱n tɛ̈nɛ. Kä ca jiök ɛ tɔ̱r gilɛ ni ɣöö tɛ̈t di̱i̱t canɛ kɛ päl kɔn gaat ma jiök. Mi nhɔk jiɛn ɛn ɣöö ba riɛk ɛ di̱t ɛmɛ mɛ te dhɔran ɛ ban ɛ thuk tɛ̈t ɛ kam ni kɔn ti canɛ kɛ päl. Ala guɔ̱mɛ ci yɛn a guic i̱ bidio mɛ ci yɛn a guic yɛn gaat ma jiök ci yɛn a guic. Kä tëë lɔcdɛ kɛ Nuɛr kä ŋuan. Kä lar yɛ gɔnɛ nɛ tëë lɔcdɛ kɛ gaat la gaat Nathɛr. Raan ka dee lar i̱ min nhiam mi bä lat. Kɔn diaal ŋäc kɔn rɔ kɔn kä thil ram diɛl ɛ com. Ɛn cɔal ɛ tɔr gilɛ thuan. Thil ram diɛl ɛ com rɛy dhuaaran. Ɛn riet in nhiam bä ruac kuën inɛ. Cia nɛy naŋ wi̱i̱ romɔ. Ala mi tɛn nɛy ɛn tɛn. Gat gua̱a̱n ruec ëëdan ɛ ruec wun wial ɣɔk dɔɔr col. Mëëdan ɛ ruec wun wial ɣɔk dɔɔr col ɛ te nɛy kɔɔrä. Ruecdɛ gua̱a̱k kuën in nyin kɔn diaal rɔ bä nyɔp tin tämɛ. Kɛ kɔr run da̱ŋ wäl kɛl ni thilɛ kɛ dak kɛn. Tämɛ dhɔran jiäk tämɛ kɛ tiaar kam ni kɔn. Ɛnɔ. Ɛn kuay lɛ lar wal kɛn ɛmɛ ɛn ɣöö mi ya lɔcdun dɔ̱ŋ kɛ yɛn ka Nuääri. Tämɛ ya nɛ run wäl kɛl ko̱n wɛn diw kɔn ɣöö nɛ bi ben mal dee imal kän. Mi tiek gat mi dɔ̱ŋ lɔcdɛ ko̱n ɛ dee gat kɔn dap kɔn kɛ dee kɛ lɔ tiek. Diɛw jɛ gua̱a̱ la wä nɛnɛ bi lɔcdu dhil dɔ̱ŋ. Biɛ go̱r mi yɛn ɔ biɛ lat ɛn mi a ɣän kuany ciɛ leny ni yɛ. Dee ra wä nɛnɛ la jɔɔc ɛ go̱r nɛnɛ mi ca yi. Mi yɛ tekɛ mi yɛ ben la lot ram kɛl. Ɛn dee lar nɛnɛ mi waŋdu nɛn ɛn ni kɛ cäŋ ɛ dan ɛn ɛ tɔt ben nɛn cäŋ ɛ. La na wa jiök ɛn nɛn ya nɛn waŋ. Waŋ ka jiök ni ya nɛn ya nɛn waŋ gan cieŋ ɛ liɛŋ ɛ. Ya nɛn ya nɛn cuɛ̈ɛ̈ŋni kɛ gan ma diɛn nyaŋ. Cɛ lar wec ya̱r ɛn bä dak. Kɛ riɛn di̱t bak lar yɛ ci nɛy bi mɛt yɛ. Cäŋ bɛ jɔɔc ko̱n nɛy yɛn ya lɔcdun dɔ̱ŋ. Ala dhɔr ɛ bi rɔɔdɛ pɛl ɛ bɛ kɛn yɛ bi cop wec ya̱r. A ŋäth ɛ cɛ mɛ jek ala mɛc ri wi̱c ya̱r cäŋ kɔn yɛn nɛy ti banɛ kɛ tiam. Mi wi̱i̱ rɔ jakä wä ni nɛ ji̱n dhɔr ɛmɔ. Ca ji̱ jiök ni nɛ lot gua̱a̱mɛ kä bɛ tekɛ mi wä ga̱k kɛ ji̱. Bɛ tekɛ nɛy ti bi cop rɛc ɔ. Bɛ tekɛ mi bi jek. Ɛnɛ. Diɛ jiök yɛ gua̱a̱ la wä ni nɛ ko̱r mi ɛ ben. Kɔn la tɛɛr kɔn ɛ ma kal kä ko̱r kɔm dɔmɛ tɛɛr kɔn ciɛ mi thiak. Kä ko̱r ɣɔk ciɛ mi thiak. Ala däman dan rɛɛni ci riɛk kɛ jek ɛ dämɛ. Kä riɛk wä däman dan jek ɛ riɛk dan. Ci riɛk kɛ jek. Kɛ wä lar jɛ ca däman. Ca bi nööŋ ko̱r kɛ ko̱r mi la yieth ca bä na ala yɛn mi yieth yɛn rɛy ci yɛn ca bi yieth ŋa̱t ɔ. Bi yɛ wut ɣal Salva Kiir jiäkni ɛ South Sudan dee kɛ ni. Dee tëëkɛ ca bi dee yieth na kɛ ruɔ̱n. Kɛn dee ji̱ kual ala dee wen nɛ unified force a nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ba ŋa̱c ɣɔw dee mal. Dee wen nööŋ a guɛlɛ ki ca. Kä dee wen nööŋ nɛ ri cuali. Bi cok ki ca. Mi jiäk jɛ i̱ mal mi dee ti thi̱n South Sudan ɛŋu yɛ kɔn nöŋ dee yual mu cɛrɛ gɔ. Ɛ bi Nuɛɛr nɛn ka i̱ ɣöö bi Nuɛɛr nɛn kä Thua̱a̱. Bi Ja̱ŋ nɛn ka i̱ ɣöö bi Nuɛɛr bi Ja̱ŋ nɛn ka i̱ ji̱. Ɛŋu cä kɛ nöŋ ɔ? Ɛn lar jɛ thilɛ mal. Thilɛ mal kä kuäär. Wun yual Salva Kiir yɛ mal däk. Cɛ ca bök ɛ riath kä kɛn ko̱ tuɔɔk kɛn naan nyieny. Ɛn dee lar nɛnɛ mɔ nakä thuɔ̱k ɔ ba na luk. Ala gua̱a̱ luɔk nanɛ mi duŋ luɔk na. Tɛmɛ yɛ wut a Riɛk Macar certificate kɛn certificate cɛ yi luk. Bɛ jiöŋ yɛ wen nɛnɛ ci lɔcdɛ tɛth. Ni yaŋä kuany. Ala Kuoth bɛ jɔk dɛ bɛ jakä puɔlä. Kɛ wut a ka̱ŋ ma kanɛ. Kɛ kua̱r wut rɛ kɔɔra. Bia wec ɛmɔ gaarɛ. Bia kä bia thil ɛmɔ la wec ɛmɔ kɛ ta̱a̱ ŋa̱cɛ. 10 minute gaarɛ mi nhɔk Kuoth ɛ. 10 minute mi wä kɔn ɣɔn ka cɛ go̱o̱r ka. Wi̱i̱ ya̱r i̱ 10 minute go̱o̱r. 10 minute yɛ kɛ thuɔ̱k dɛ i̱ yɔ gua̱a̱ wä kɔn nyuur thi̱n ɛ yɔ wä kɔn lan i̱ jɛ. Bia ŋäth wec mɔ thilɛ mi dee thi̱n. Ɛŋu go̱o̱r liɛp kɛ nɛy ti tɔt yual ciɛ mi nyäl ciɛ nyathɔlɔ kɛ nɛy ti tɔt in cɛ kɛɛl kɛ nɛy ti yual ciɛ mi nyäl kä li̱w kɛ kɛ. Ɛn kɛ ta̱a̱ ŋa̱c kɛ diec mi dee buɔ̱m. Derɛ jɔɔc kɛ wen nɛ mi ɛ rɔ rialikä walɛ ciɛ joc rum bi tim dhil lat ben joc. Ɛn wuni mi bia dɔŋ lɔcdun. Ruac duaak bä wä ruac duaak kɛnɛ tiaarɛ la yaŋ tiaarɛ run ba näk. Ɛn thɛ gua̱a̱c ɛn mi cath thi̱n. Kuäär wä ji̱ ram tekɛ duɔɔr ɔ ka̱m du yɛ raan. Cäŋ wä raan dɔ̱ny inɛ. Ker wuni. Ciek dhol mi kɛl a raar dɔ̱ŋ mɛ bä kɔn ko̱r mi lɛ ka̱n. Cuɛ wun mi gua̱n jek cuɛ ben duany piny yɛn yɛn kɛ wä thaap a dɛk cuɛ ben kuɛt inɛ. Mëë kuɛt cɛ jiök nɛnɛ ŋak kä jiɛc rɔɔd mëë cɛ nɛn cuɛ ŋɛ̈r. Cɛ jiök tämɛ dee lät ji̱. Ji̱n dämaar. Nɛmɛ riɛk ji̱ nuɔɔk. Jiɛc ni rɔɔd wan. Cu wee yiɛn gaarɛ. Lanɛ yɛ riɛm mi ciɛ nɛmɛ kɛnɛ mɛ la Nathɛr. Mi tëë ram dual wen kä ciaŋ kuac la kuäär. Mi dual raan wen tëë mi dee raan Nathɛr raan wä Nathɛr. Kuäär wen riɛm kä kɔn kɛɛl kɔn ji̱ pa̱ny ni kɛɛl. Bä jiöŋ yɛ wee la duk tin la gaak. Ɛn bɛ jɔɔc inɛnɛ nhɔakä ɣöö bä tekɛ naath. Nɛy ti bi te lät la kɔm ya ka̱m nɛy bi te lät ɛ jɛn. Di bi te ka̱m ma ka̱n nɛm. Bɛ lät diaal bikɛ te jɛ. Ala yɛn ŋa̱th ɣöö nɛnɛ. Ala mi̱eth te yɛ cɛ bi dak. Mi̱eth te yɛ cɛ bi dak. Ci gaatkun la tuɔ̱ŋ yɛ tämɛ kɛn ɛmɔ ruac kɔnɛ. Ci gaatkun tuɔ̱k la tuɔ̱ŋ ci kɛn tuɔ̱ŋ yɛ tämɛ ruac kɔnɛ tämɛ tëëkɛ cual ji̱n dhiec ya ka̱m yɛ pan. Ca yɛn no̱o̱ŋ cual wäl mi naan mɔ thok ki̱i̱l ɣöö. Kä jɔɔcɛ bi nyin ŋua̱a̱rikun kɛnɛ tɔɔc. Nyin ŋua̱a̱rikun kɛnɛ ben tɔɔc a gɛr. Nyin ŋua̱a̱rikun kɛnɛ ben. Wal kɛnɛ bikɛ tɛrɛ jɔam bɛ jɔɔc bikɛ cop. Ɛn jɛ jiön ɛnɛ kɔla ni ko̱r ɛ kap. La go̱o̱r ni ri puɔ̱ny pi̱i̱ni kɛnɛ bɛl kɛnɛ ŋua̱a̱r. Tɔ̱tɔ̱ muc yɛn ɛ ŋut bɛ jɔɔc nɛ ba wä. Kɔndun ma doth jɔk. Ŋua̱a̱r kɛnɛ bɛl ɛ kɛ kamɛ nɛy. Kä guɛy ɛ nyin ŋua̱a̱r kɛnɛ bɛl bi cop. Ɛnɔ dee jiön yɛ wen ɛnɛ yɛn dämɛ te yɛn ɛ gua̱a̱mɔnɛ. Kɛl ɛn te rɛy duŋädu. Ŋua̱a̱r ben rep kɛ ŋua̱a̱r bä ben tɔ̱nɛ. Ti dee wur ɛ cuɛ jɔɔk nhial. Go̱o̱r wä cäŋ yɛ ben ɔni wä luɔ̱n mi naan di̱i̱t la. Inɔ. Dee jiök wa wen mɛ mi cien mɔnɛ. Dee jiök wen nɛ ji̱. Ɛn bee jiök diɔ̱ɔ̱k. Ɛn ɛ bee jiök yɛn kɛ mi ni tuɔɔk yɛ. Lat wɛ rɔ kɛp ɛn aŋuan. Yɛn rɔ kɔ. Rɔ päl rɔ piny. Ala nuäär. Nuäär yɛn rɔ kɛp ɛn aŋuan. Ci kɔn thil dee kɔn ɛ lat kɛ dee thiath kɔn. Ci nuäär rɔ kɛp ɛn aŋuan. Gar, gar, liɛŋ, liɛŋ ni rɔ. Lam ci duɔl nyuɔn gar. Ɛn nuäär yɛn rɔ kɛp ɛn aŋuan. Nuäär aŋuan do. Ɛ muɔɔr wun ɛ dan ɛ jɔɔc. Gat gɛɛ kä mëë rɔ jak ɣöö nɛnɛ wëë kui̱ wut jäŋä. Däm ja ko̱r ɛ ni diaal. Bol ɛ ko̱r. Ni mi ya liŋ i̱ ba but ben kä yɛ. Cɛ wi̱i̱ diaal däk rɛɛ gop riaal däk cɛ ŋa̱t däk. Ɣän i̱ yɛn mi wä na thɛr mi tɔt kä tɛɛr yɛn ko̱r kɛ ji̱ num ni wen. Kä yi duɔth na thɛr mi tɔt mi döl inɛ. Kä bɛ yɛ dhal kä ca yɛ ɔr dämuɔɔrun. Bɛ jɔɔc ko̱n inɛ banɛ thok. Ɣän dee jiök yɛ lɔcdä tɛɛth. Cuɔmɛ rɔɔkun kä min go̱o̱r yɛnɛ. Bä ka̱m yɛ cuɛ yɛ diw. Ŋua̱r kɛnɛ tɔɔc, ŋua̱r kɛnɛ bɛl cukɛ rɛk ɛlɔ̱ŋ. Go̱rɛ mi ya nyuŋ ka̱mi thi̱i̱kɛ. Kä ji̱n mi wi̱i̱ go̱r ɣöö nɛnɛ cɛ jɔɔc in mi yɛn nɔmɔ bi wä thi̱n. Gat guur ci waŋ wi̱n yɛn, bi waŋ wi̱n yɛn ŋäth ɛn nɛnɛ bi gat ciɛ nyɛ liɛth ɛ kɔŋ ba wi̱c thilɛ mu bi dɔraar. Ɛn cukɛ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛ kuäär malä poth kɔn diaal ɛ jiɛn ɛ göör ruac tɔ̱r gɛ la lɔcda jakä tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛn mama mual diaal. Kä lɔc la lɔcda jakä tɛth kɛ gaat buɔl gɛɛkä. Kɛ cäŋɛ danɛ ca ko̱n nööŋ kä Nathɛr. Cikɛ wi̱c jɛ danɛ cua liŋ ŋa̱t inɛ mɔ ci kɛn ɛ da̱k. Kɛ ci kɛ lar ɛ ɣöö dee ji̱ di̱t ɛmɔ ca dee nööŋ gaat duany gɛɛkä. Lar ɛ Kuɔth Nhial tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ kä cia liŋ ni thok tɔ̱ dho̱l tɔt mɛ mi cual tɔ̱rɛ cäŋ i̱ tëëdɛ baŋ. Cɛ ŋot kɛ mi liak ɛ gɔɔy danɛ ca lat ɛ gaat buɔl gɛɛkä. Kɛ thok duël a kɔn i̱ cual i̱ gaat duany gɛɛkä. Ci ko̱r mi di̱i̱t ci kɛn ɛ tɛɛr ɛlɔ̱ŋ. Canɛ rɔ̱dan nyɔk kɛ jiɛn in tëëkɛ ruac mi göörä bä ruac thi̱n kä ci gaat kiɛ ŋuan cikɛ ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Bä kulɛ ben kä duŋ ba bar in ɛmɛ mɛ cä nɛnɛ ni kä media. Kɛ tɛ̈th lɔaac cɛ lat kɛn i̱ thurɛ dan cɛ go̱o̱r ɣöö bɛ lat kɔn. Ɛn tëëkɛ nyam mi tɔɔn mi kɔn a nɛn kä media nyam mi la do̱ny ɛlɔ̱ŋ. Ala ɣöö ci na ruac kɛ kui̱di nyam mi tɔɔt ɛmɔ cä ciöt liŋ cualɛ Nyagɔaa. Ɛn bä ruac kɛ ji̱ yɔ Nyagɔaa la mandapä. Kä bä ruac kɛ yɛ bä yɛn ciɛ man ni Nyagɔaa kɛ ɣöö tëë dho̱ni ciɛ lar ɛn ɣöö ala yɛn Nyagɔaa tiɛtdɛ jɛ. Cäŋ cɛ wee wee cuɔɔni dee rɔ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Kɛ thurɛ dee mi ca jɛ kä rɛy jɔam mɔ ba ŋɔ thil bi̱i̱. Kä ram mi jiök ɛ ba thurɛ jɛ rɛy jɔam bä ram bä dɔ̱ŋ tëëdun ti 20. Ala gaatkä ala kɔn nuääri. Culture ala culture ala culture nuääri cɛ jiɛɛn kä cän yɛ bɛl yɛn gaat. Ɛn ma mual diaal cän yɛ bɛl. Kɛ dhɔr mi cɛ da̱ŋ ni kä nɛy ti di̱t ɛ. Ci gaat ti nyin tiani ja luäŋ ɣöö bi kɛn rut. Mɛ guic yɛn ɛ cieŋ mi pay i̱ kuɛn. Bia ko̱r in ŋuan lo̱ŋ bia tɛɛr yɛn cɔwdu. Kɛ ŋu lɔcdun gua̱thnikun diaal kɛ yɛn gaat nyɛn tiani. Cieŋ i̱ cia di̱t i̱ gaatkun te run 18. Bia ŋuak diaal bia kuën nyuurä ca bilɛ kuën cuŋä. Bia kuën nyuurä. Cakɛ bilɛ kuën cuŋä. Kɛ ci cieŋ tɛtdi ci cieŋ tekɛ luth. Mɛ di̱t ɛmɛ mɛ ci tuɔɔk kä kɔn muɔɔrikunäni. Bi cieŋ mi duaak mi di̱i̱t mi ci nɛn mi ci thuɔ̱k ɛ dap bɛ jiɛɛn bɛ wä kuɛn i̱ gat mi te run i̱ 12. Ba thutdɛ dee jiäk midia mi cikɛ gak kɛn gat ɛmɔni ɛ cɛ lëë bi̱i̱. Ci kɔr ɛ luäk. Kɔn do̱r mi cual i̱ Nuäär. Ko ca nɛn nɔ mi ce̱t kɛ gaat nyɛ tiani la gaat kɔn lät kɛn ti ciet ti nɔk ɛ kɔn kɛɛl. Cikɛ nyiemanikiɛn nyɔk käni kɛn nyɔk ɛ jäkä midia. Ko tuɔk yɛn ɛni kɛ kɔn mamanɛ. La nɛ ja̱ midia pa̱ny kɔ baŋ. Cɛ ben tuɔɔk ɛ tämɛ kä yɛn yɛn ku la future kä nɛy. Ciɛ ji̱n gat ɛmɛ ci nɔmɔ la̱t. Ci nɛy nɛn kɔn Nuääri duundɛ ɣöö Kuoth Nhial guicɛ ji̱. Dee jiɔ ji̱n nyaatdä ni Nyagua̱a̱ ca wä raan i̱ ba ɣɔ̱n kɛ lätkɛ. Mi ci gua̱n jiäkni ji̱ ɣɔam kɛ mi ce̱tkɛ ni ma nyaatdä ŋotdɛ mi gua̱a̱ kä kɔn Nuääri ken jiäk. Ŋotdɛ mi gua̱a̱. Mi ram yiet ji̱ kɛ culture mi gua̱a̱ la nyuth wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ ŋa̱r la ŋa̱r kɛ ji̱ i̱ kööp ba ji̱ kulɛ guiy ci jiäk. Nya go̱o̱k ken jiäk gua̱a̱ nyaatdä thilɛ mi ci tuɔɔk kä raan. Ca wä ba ram a ɣɔn näk kɛ päŋ ŋäthkädɛ. Ɛ riet Kuɔth Nhial. Cu mi jiäk cu ilät kärɔɔdu cäŋ ɛ kɛn. Ram mɔ bi kɛn ɔ luk kɛn ɛ Kuoth Nhial. Ram mɔ bi kɛn ɔ luk kɛn Kuoth di la Kuoth cäkädu. Mi wä ji̱ jakä midia kɛ jɛn ta̱a̱ mɔni. Dee jiö yɛn ciɛ mani Nyagua̱a̱, Nyagua̱a̱ ŋuɔ̱tdɛ nyam mi gua̱a̱ ci ben i̱ dueeth thil dueeth mi cia bi. Kä kɔn in duɔl a tuɔɔkä thil mi ji̱ di̱t. La̱t wi̱i̱ muɔ̱n kɛn diaal ca kɛn ɛn wi̱i̱ muɔ̱n thil mi la ji̱ di̱t thi̱n. Mëë dan tuɔɔk kɔn kä midia kɛ wun mi cuali ci bi rɔ la kueth ɛ kueth in di̱i̱t ci kɔn cuɔ kɔr kä ji̱ ram ɛ tuk ɛ bi kueth kä Nuɛrɛ. Kä mëë dan ɛ tuk ɛ jɛ mi gua̱a̱ lɔ̱ŋ kɛ ɣöö kuɛl ɛ tɛɛr ɛ ko̱ran kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. Cuɛ cu duth thi̱n. Thil mi cɛ lɛ päl ɔ ma wal thil mi lɛn ɛ päl. Ɛ päl ɛ ruic. Ci gaat diaal cikɛ cu wä kɔɔrɛ. Ci män diaal cikɛ wä kɔɔrɛ. Yïn raan cɛ wä kɔɔrɛ la kueth bi lɔcdu thok kä midia. Dee jiök ɛn ɣöö yɛn ciɛ mani Nyagua̱a̱ kä Nuäär community kɛ ɣöö Nyagua̱a̱ ciɛ nyaadun ɛ nyadan kɔn Nuäär community. Kä Nuäär kä ŋuan. Dee jiök Nyagua̱a̱ nyaadä thil mi jiäk mi ci la̱t ci ben i̱ duer. Ram ma jɛ lun ɣöö kamdiɛn kɛn Kuɔth Nhial bi kɛn ɣöö luk kɛn Kuoth. Ji̱ ram mi la ja̱ jiäk ɣɔn ɣöö bi ram mi dhaan biɛ cur baŋ ala kɔn mɛ bä kɔn wi̱i̱ muɔ̱n bä kɔn baŋ ci ram mi jäl kɛ bi̱i̱. Ni cäŋ a dap ji̱ muɔr yɛn i̱ göök kɛn i̱ guur la ji̱ a dap kɛ puɔ̱ny baŋ kä cieŋ i̱ li̱w ji̱ luɔc i̱ kut Kuɔth Nhial baŋ. Thil bi̱i̱ mi naŋ kɛ rɔɔdu kɛ. Ji̱ ram mi ciɛ jiäk. Ɛn ɣöö bi na cur baŋ bikɛ jiäk kä midia kamdun yɛn Kuoth gua̱a̱ ba ji̱ luk thi̱n ŋäc ji̱n yɛn Kuoth. Dɔ̱ŋ jiäk yɛ tämɛ penɛ kä ji̱. Kiɛ mi gɔaa kä ji̱ la ji̱ a jiäk kä thun nath ɛn ɣöö ca raan cur baŋ thil bi̱i̱ biɛ wä jiäk kä midia ba guic ɛ nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw. Riɛkdɛ mi di̱i̱t raan Kuɔth Nhial wiɛ pɛn i̱ dɛɛr. Riɛkdɛ mi di̱i̱t wee pɛn ni kä dɛɛr wä ji̱ ram mi la jiäk midia kɛ pa̱nykiɛn ba. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n ji̱n dee dual kɛ raan duundɛ ɣöö ji̱n mi di̱i̱t lɔ̱ŋ ɣöö bi dual kɛ jɛ ji̱n dual kɛ Kuoth. Kuoth la Kuoth Nhial ji̱n dual kɛ jɛ. Kɛ ɣöö raan raan Kuɔth. Nɛ mɛ bi rɔ ja̱ny ni kä ji̱n kä ruaadɛ mi wa jiäk midia bɛ gɔaa. Ɛ cieŋ ɛ Nyagua̱a̱ mi ci go̱r kä ci ji̱ lo̱k. Ɛ ɣöö bä jiäk midia bɛ gɔaa wä wa nɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw gɔaa. Ala yɛn dhɔl gaatkä kɛ yɛn nyiäkä gaatkä. Ɛ ruac ala muɔɔrun. Ala nyi muɔɔr ci ŋi̱i̱c jɛ kä puɔ̱nydɛ baaŋ. Kä ciɛ lɔ nɛn ca kuɛn wun mi dɔ̱diɛn cu jɛ kä midia. Mëë da̱a̱n nɛy tekɛ go̱o̱r ŋuan i̱ ciɛ ti̱n i̱ gaatkä. Go̱o̱r ŋuɛ̈ri da̱ kɔn muɔɔrikun. Kä mi ca ji̱ wä kuɛn lɔcdɛ la tɛth kɛ ji̱ go̱o̱n ɛmɔ kɛ dɔ̱ŋ mëë da̱a̱n ɛ pen i̱ wä bɛ ji̱ kuɛn dɔ̱ŋ da̱k ɣɔ̱kɛ. Kä mëë da̱a̱n luth nɛy gua̱n i̱ kɔlä. Mi ci guur i̱ jiök wut ɛmɛ cän a go̱r cäŋ ci rɔ kual kɛ jɛ kä ca bi lat ɣöö ci nɛy kuän kɛ ji̱ gual ŋa̱th ba ji̱ kuɛn wut nhɔk lɔcdɛ jɛ guur kɛnɛ muɔɔr ɛ ciɛ ji̱n. Kä buɔ̱t dap bi gaat kuɛ diaal dap te dɛdɛ. Kä ciɛ jɛn cɔw luacdi mëë da̱a̱n i̱ cɔw luacdi go̱r ca kuoth ben wek kä ji̱. Dee jiök kä yɛn gaat ni yɛ dap bä te mɛni ci ni yɛ luny pi̱ri̱ kuɛn kɛ raan ram nhɔk lɔcdɛ jɛ la jɛn. Ciɛ kuɛn ɛmɛ la kuɔ̱k kɛ nɛy wuni. Mi ci Kuoth yɛ ka̱m mi cär kɛn ɛmɔ gaat kä dee yɛn nyiee muɔɔrikun ɛ jɛ kä media. Yɛn gaat kɔ diaal ti di la guecä di jɛ ŋɔak kä media kɛ yɛn gaat kä ɛn ma mual diaal. Kɔn mëë dan nɛ kɔn kuay ci nɛ cändɛ ni ci nɛ wa yuɔ̱ɔ̱t ci nɛ women group ca nɛ lak rɔal dɛn di kɛnɛ. Mi lät gaat kɛ di cär kɛ tɔ̱n dee kulɛ ciɛ kɛnɛ yɛ ŋiɛc. Kɔn muɔɔrikun. Ca jiök rɛy riet ni Kuɔth lunh guur kɛn muɔɔri kɛ ɣöö ba ji̱ puɔth bi tëkdu bɛ jɛ nyui̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö gat mi ci ma luth kɛn gua̱n jɛn yɛn anɛn wä ti diaal ŋuan wëë la̱t kä media. Gat mi ci ma luth kɛn gua̱n jɛ la tekɛ kuëëth in di̱t dan thil mi dual kɛ jɛ kä thil ram lueekɛ. Wä jɛn cɛ dieth kɛ cikɛ luth. Mi luth diethku, luth diethku. Ci muɔɔr mi di̱t ciɛ dee kuɛth. Ɛn ta̱a̱ gat mi la la̱r yɛ wi̱c ɛ gua̱a̱mɛ ni kä yi ta̱a̱ lɛ wanɛ. Dhöl mi cual ram kɛn. Ɛ dhöl ben tiɛw. Mi ci nɛy bi nɔm kä ital ni mɛ la ɣöö ti la lätdɛ käŋä. Ci man ni ŋi̱eec ɛ gɔaa. Ɛn ta̱a̱ kɛ gat mi la ruac mi la tekä Katum. Ci la te nhänɛ dɛ cäŋɛ dan. Dhöl dan ɛ Kuoth Nhial puɔth ɛ ken i̱ tekɛ dɛ kärɛpɛ. Koc ɛn dhöl mi te luth ɛlɔ̱ŋ. Mi cɛ ruac ji̱ nɛnɛ kɛ kui̱ nɛnɛ kɔn ti la ji̱ a ji̱. Kuɛ ruac kɛ kui̱diɛn. Kuɛ kɛ support i̱ ca nɛmɛ lɛl nɛnɛ dee kɔn ki ja̱l kɛɛl kɛ dɔlɔr kiɛ dee kɔn ja̱l kɛɛl ŋa̱n la ya ja̱ kä jɔw. Cɛ kɔn lat ji̱ cäŋɛ dan. Bɛ jɛ kä jɔw bä gaak kɛ jɛ. I̱ yɔ mi cä gaak kɛ jɛ jɔw mɔ nɛ Kuɔth Nhial lɛ kɛnɛ mi loc bɛ gaak kɛ ŋä. La guic ɛn i̱ yɛ bɛ loc ni biɛt dee bi duŋda lät kɛ lät kɛ te kɔn ilɛ dɛ. Jɛn cual i̱ bi ro̱w ɣä. Ciɛr kun Bol. Jɛn ɛn a gat dämɛ lat i̱ yɛ. Bia thurɛ dɛ bia nɛ. Dhol ɛmɛ, dhol ɛmɛ cä puɔth, cä puɔth, cä puɔth ɛlɔ̱ŋ. Jɛn ɛn dhol tɔɔt ɛmɛ ni. Kɛnɛ nyaadɛ. Ɛ Kuoth Nhial puɔthɛ. Ɛ riet kɛnɛ jiäk di cä latdɛ kɛ bi kɛ ruacdä mi cä record. Ciɛ marä kɛnɛ kä mi loc. Ɛ bɛ gaak cälɛ jɛ. Di jiök gatdɛ Kuɔth Nhial puɔth jɛ. Kä luthɛ ŋäni kɛ ŋu luthɛ man. La ŋa guic la man. La guic ɛ ma mal diaal cɛr kɛ nyuɔn kɛ nhökdɛ kɛ nuɛɛri. Jiäk in ci jiäk lɔc riet ti̱ti̱ yɛ lat ti̱ni cäŋ kɛ bi loc. Ɛn cua ji̱ ɣöö gat nɛmɛ. Bi rɛw Car Kua̱r Buɔl. Car Kua̱r Buɔl. Jɛn ciötdɛ cua lɛ bi rɛw Car Kua̱r Buɔl jɛn ciötdɛ mi cɛ gɔ̱rɔkdɛ kä Facebook. Ɛ la dhol ɛ tɔɔdɛ mɛ la ruacɛ kä media lɔ̱ŋ. Jɛn ɛ luäk gaat Buɔl Gɛk ɛ cäŋɛ dan ɣöö yɛn cuarɛ go̱r ɛn ɣöö bia wä gaak kɛ na. Cuɔ̱ŋɛ la ɣa̱l yɛn tɛɛr cuɔ̱ŋni. Cua rɔ̱dun mat kä mi di̱i̱t ɛmɔni mi la̱t kɛ ŋui̱ny min tuilɛni. Cɛ la̱t yi yɛn diaal cäŋɛ dan. Ɛ jɛn ɛ kualɛ go̱r ɛn ɣöö ɛn ji̱n mi ji̱n gat nuäärä ca jiɔl lunh guurä kɛn muɔɔr i̱ köö ba ji̱ puɔth. Bi tëkdu bɛ jiäny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ciɛ muɔɔr da̱a̱ bä kä ruaadɛ. Kä ciɛ guur da̱a̱ bä kä ruaadɛ. Kɛn kɔn i̱ diaal ti ruac ti kä Facebook kɛn kɔn muɔɔrä. Mi la muɔɔr mi di̱i̱t mi ci ji̱ käc kä la ben kueth kä Facebook raan Kuɔth Nhial ti lukä Kuɔth Nhial. Köömɛ dan ni kä kɔn muɔɔrikun. Ni kä dee muɔɔr in dee muɔɔr in dee muɔɔr mi cia röm yet in dee muɔɔr dee duɔ̱p. Cɛn mama mual diaal la ka beny duɔ̱p bikɛ gɔ̱r bi wä nɛnɛ bikɛ ba̱ny duɔ̱p puɔ̱ny duɔ̱p jäl kɛ na ci dee ret kɛ jɛ. La cɛrɛ mi dhɔl dee muɔɔr. Mi ciek ri jɛ diɛn mi kaw. Kä ci röm kɛ ca ca̱a̱ŋkɛ. Bɛ ben tot bɛ kui̱ car kui̱c mi bi nyuur. Bi cɛ ca̱ŋ bikɛ kɔn wä bä rɔ kul lɔ jiɛc. Kɛ luth nuäärä mɛ dan. Dhɔn nuäärä mɛ gui yɛn ɛ gulɛ ruac kɛɛl ɛ cieŋɛ dan ɛ la kuändɛ thop kɛ bi cieŋ nuäärä cɛ ben muali. Bɛ nyuurɛ i̱ dhɔaarɛ bɛ cokɛ bɛ kɛ ka̱m mual bɛ cɔ ca̱ŋ kɛ ka̱m kuän bɛ cɔwdɛ ka̱m kuän ɛ jɔc kɛn ciɛn to̱o̱dɛ. Gula jɛn ɛ te dhɔn nuäärä kɛ mal. Mɛ ca kuän thok cuŋä mɛni. Ɛ jɛn cia guic ɣöö ci dhɔran kɔn i̱ ri cual nueeri cɛ thil duth. Mɛ gat mi tɔɔn mi ci community dee kueth la community nueeri a kueth ɛ bi lɔcdɛ thɔk. Kä mɛ tin jiäk ca dee nööŋ kä media la ka nööŋ kä media kɛ ɣöö ci dhɔn nueeri te di̱t cɛ thil lɛ wee bä rɔ luɔth. Dee jiök gat kä luɔc kä culture ran yɛn kɛ yɛn piöök cɔr kä nɛy. Ɛn la nyuɔ̱ɔ̱r rɛy ti̱eetdä. Ɛn a lar ɣöö dhɔn weri mɛ ci nɛy kä kuak kɔn di̱t kɛ. Ci nɛy gaat kɛ kä kuak bɛ kul lɔ teti kɛ gaat gan kɔ. Ɛn tiek mɛni bɛ lɔ teti kɛ gaat gan kɔ mɛ cɛ ku jiɛɛŋni kɛnɛ yɛ. Ala wun nuäärä mi ci ti̱i̱lɛ cɛ buɔlɛ cɛ kɛ juɔc ɛ cɛ ŋu lɛl. Rɛy guec ciɛ mi guic wut i̱ cuali ma bo̱o̱th dhɔl ca biɛri kɛ bi̱i̱ nueeri tëë wal ca ga̱ri kɛ gaat da̱ŋ bäkɛl cɛ buɔ̱l cɛ kɛ joc cɛ ko̱r ŋuan cɛ kɛ tɛr cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ do̱rɛ kä wal cɛ pa̱r wi̱i̱c. Mi guic i̱ wut i̱ cuali kɔaŋ cuɔr alɛɛc ca biɛri kɛ bi̱i̱ nueerä cɛ ko̱r ŋuan cɛ kɛ tɛr cɛ buɔ̱l ŋuan cɛ kɛ joc rɛy jɔak nueerä kä wal ɛ jɛn ɛ däk dhɔl nueerä ni kɛɛliw. Canɛ nɛn kä wut i̱ cuali i̱ lo̱l gat kuɔl la guɔ̱ŋ rɔɔd nhiam Salva Kiir la wee jɛ la kula kä mua̱l ala ciek Salva Kiir mi guic yɛ ko̱ ciek jɛ la nyuur mua̱l mɔni bi cɔwdu kul te wi̱i̱ kɔam. Ti ce̱tkɛ ti di̱i̱t mi raan ka ca la nyuur rɛy ti̱i̱t du la ka jiäkä bɛc kɛ lɔ̱ŋ rɛy duur. Mi ci do̱r wä kä wä mi ce̱tkɛ wä mɛ la jak guɛn mam mua̱l diaal ci do̱r raan cɛ thiak. Ci lät kɔn kɛ thi̱n cikɛ cak. Ɛŋu bi kɔn kulɛ luäkä? Kä yɛn kɛ yɛn future kä nɛy ɣöö yɛn nyiemorikun ɛ jäk media. Ɛŋu bi yɛ luäk thi̱n ɔni? Ba guic ɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cɛ mëë ci lar yɛ pan kä jɛ. Ɛn nyɛ jäk mɛ dan ɛ ca lɛl ɛ dhɔl da̱ŋ bärɔw. Ka̱n lat ce̱tkɛ lat ɛ ca lat nyɛ nueeri mɛni. Kän ja̱ŋkiɛn bɛ raar kɛ bɛ raar ci bɛ raar kɔn. Kä jɛ kɛ thok duëël nueeri thok duëël mi puɔl puɔl. Ɛ cäŋ cɛ duer mi ce̱t kɛn ɛmɔ cɛ duer kä mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ ciɛ mi gɔaa mi jiɛk. Dee la̱t kɛ duɔ̱p ala la̱t kɛ jɛ kɛ luth. Cɛ nɛy diaal ɔ bɛ raar kɛ jɛ. Dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nya gɔaa nyaadä ɛn mama ni mual diaal ŋuɔ̱t dee ji̱n nya mi gɔaa kä nɛy. Thilɛ mi ci duer ɛ cäŋ ɛ kɛl. Mi ci gua̱n jiäkni mi cɛ kual kɛ thurɛdu lony ni nhiam Kuɔth Nhial muali. Nhɔk nɛy lony ni kä culture mi la do̱ny kɛ ji̱. Duŋni ɣöö riɛk kɛ ram mi jek thurɛdu kä media. Kä riɛk kɛ ram mi pɛɛli bi jiök ni ɣöö jek niɛk kä puɔ̱nydu. Kä mi rɛwdɛ gaat kä yɛn nyiek kä diaal ɛŋ ram kuɛn ŋɛ tämɛni. Kä cäŋ ram la go̱o̱rä wun mi cɛ ji̱ thiec. Ɛn ɣöö ɛn go̱o̱rä ɣöö biɛ thuri thur rɔɔdu kɛ puɔ̱nydu baaŋ ŋi̱n yɛ wut ɛmɔ lo̱k ji̱. Cɛ ji̱ nhɔk. Kɛ go̱o̱rä ɣöö thur ɛmɔ bɛ jɛ kä media bɛ jɛ kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Wun mi cia kuɛn yɛn ɛ jɛ. Ɛ ciɛ ji̱ la̱r göör kä cɛ jiɔ bi kuɛn. Kä cɛ jiɔ puɔ̱ny ni baŋ ɛ diɛt ji̱ muɔɔr kɛn guur i̱ cuŋ rɔɔdu kɛ jɛ jäŋ niɛk kä ŋä wut ɛmɔ cɛ ji̱ nhɔk. Bɛ la̱t yɛn nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Ɛ la wun mi jiök i̱ cuŋ rɔɔdu ni kɛ puɔ̱ny ni baŋ cɛ ji̱ nhɔk wut ɛmɔni. Ɛ cäŋ bi ku te tuäk tuäk ɛ tëë cɔm ɛ nhɔk cäŋ ɛ cia gua̱a̱c bɛ jiäk media kɛ jɛn ɛ kuɛl ɛ gɔ̱r. Bɛ jiäk media. Kɛ cin ɛ ɣöö ji̱n bi rɔ thur kɛ puɔ̱ny ni ba. Wun nhɔk cɛ i̱ dee mɛ jiök thur rɔɔdu puɔ̱ny ni ba. Cɛ dee mɛ tuɔɔk. Rɛy tɛkɛ dee cɛ dee mɛ lat. Nhɔk ji̱ pi̱c kɛ jiɛc. Kä wun nhɔk cɛ ji̱ kuɔk a cäŋ a ciek a cäŋ ni a kɛn kɔn dɔŋ te kuändini kä Africa. Mi ɛ wun mi nhɔk i̱ nhɔk i̱ la paar ni ji̱ ɛ cia ben dee gua̱a̱r latdä. Mɛ cia ku cuc inɛn mɛni. Bɛ la̱tdi kä nɛy ti kuän kä Africa. La wee pa̱a̱r ni ji̱. Ci dee cäŋ a cua bak. I̱ diɛŋ moc kɛ yio̱w ca bi̱i̱ nɛn ɛ dee yɛ kök bi̱i̱ dee yɛ kök nɛmɛni cɛ dee mɛ tuɔɔk. Ɛn lar Kuoth Nhial tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö mi ci Kuoth cuŋni moc kɛ mi tɔt tämɛ ti ruac cuɔtdan ɛ gaatkä. La guɛc ɛn ɛ gaatkä ti kɔn tin cuc rɛy wi̱i̱n ti kɔn cuc kɛn thi̱n. Guɛc ɛn riɛk do̱rä. Ɛ Kuoth cuŋ rɔm thi̱n. Ran mi cärkɛ lat mɛn cärkɛ mi cɛ lar ɣöö carkä duɔ̱ɔ̱r rɛy duŋ ran. Luɔc kä duɔ̱ɔ̱r bee kä Kuɔth Nhial. Mi ci Kuoth te ruɔ̱ny duɔ̱ɔ̱r a guɛc ɛn do̱rä bum. Kä dee jiök ɛn ɣöö yɛn nyiɛkä tin gɔw kuanɛ guic kɛ kui̱ do̱r. Kɛ kɔn ɛ ji̱ luaak Kuɔth. Gaat kɔn tämɛ cakɛ dee cɔl kɛ gaat Kuɔth cɛn ti lät kɔn. Kɛ kɛn kɔn di kɛn ku la jiɛn tɔ̱nɛ wä kɔn yuɔ̱ɔ̱th kɔn wä kɔn kɛ kuɛn. Pi̱w ciɛr ku la pi̱w cɛ ram mi ken mi tuɔɔk ni ɣä gua̱n gua̱n dɔ̱n kɔn ɣöö bi ciek ɛ bɛ kuɛn. Pay jɛ liŋ kɛ run tɔ̱tɔ̱nɛ. Pay jɛ liŋ kɛ run tɔ̱tɔ̱nɛ ɣöö bi ciek ɛ bɛ kuɛn kɛ wut. Canɛ culture an cuɔth ni piny. Ala wut kuɛn mi cɛ ji̱ kä bɛ kuɛn bɛ ben kä muɔɔr kɛn guurɛ cieŋ ji̱ ram mi di̱i̱t. Mëë dan mi cɛ li̱c cɔw bɛ lar ɣöö nyaŋ ŋak mi ba nhɔk ɣöö ba nyuur kɛɛl bɛ la̱t guur ba lɛ la kuɛn mi luɔ̱thkɛ ba ŋa̱c wec guur kɛɛl yɔ. Ku kuëndan ɛmɛ jäl kɔn kɛ wi̱i̱ni ma cɛ wä wi̱cä cɛ wä wi̱cä cɛ yio̱k gat ni ku gat ku la ŋa̱r ŋa̱r bi gua̱a̱th ben kä ɣöö bɛ dɔŋ. Mi kulɛ wä dɔŋ yɔ bi ŋa̱c kulɛ wä rɔm. Kä ci buɔ̱mdu mi kulɛ lät kɛ ji̱ ci cu thuɔk ɛ gat tɔt mäni run ni naŋ rɛw ben i̱ cu lo̱k. Kä cɛ yio̱k diaal cɛ kɛ thɛr. Dee jiön ɣöö gua̱n ni kuën mi tekɛ luth. Mi ciɛ jek ji̱n mandɔɔŋ kuäni ku kuɛn ala kamdun yɛn ɛ jɛ a ci lɛ wä kä media. Canɛ gaat kɔn canɛ pal media. Ko̱mɛ dan pekɛ ci kɔn ɛ cop bäni ni a buɔl dee kɔn ɛ la juɔc kɛ ci kɔn kɛ lɛn a juɔc la kɔn cua rɛw ni kuän nyiɛ kɔn kɛnɛ kuän dhɔl kɔn. Jɛn ɛ kɔn cua rɛw ni jɛ mäni ko̱ ci ba laŋdan cɛ thuɔ̱k. Ciɛ nɔn ma mal diaal tämɛ dee ŋän a ba laŋ a cäŋ kua̱r rɔɔdɛ moc kɛ nyin kɔn kɔn nɛy ɣaläth pa̱ny ni kɔ. Dee ŋän a ba laŋ a dee pa̱a̱r kɛ gat mi te run jɛ rɛw. Kä dee pa̱a̱r a gat mi te run jɛ diɔ̱k ɛn duaak mi di̱i̱t mi ci thuɔ̱k ɔ dɔŋ. Dee wä pa̱a̱r kɛ nyiɛŋ. Kä ŋu wa tëërä kɛ nyiɛkä. Ɛ kuën mi ji̱ di̱t. Ɛ tɛ̈th luaac mi ji̱ di̱t. Ɛ ram mi a lɔc tɛth wi̱i̱ dhɔaarä mɛ walɛ tuɔɔk ni ɛ kuën ni kɛ gatdä jɛn gua̱a̱c jiäk ɛ tɛ̈th luaac thi̱n dee tɛ̈th luaac ben jiäk ɛ ri̱c gatdä. Kä dee nhök ben jiäk ɛ ri̱c gatdä kä dee wät ben jiäk ɛ ri̱c gatdä. Dee jiön ɛmɔ walɛ cäŋ bi dhɔran jiäk kɔn män ti di̱t kɔn dɔŋ te kɔn kɛ riɛk mi di̱t cin. Kɛ thuɔ̱k kɛ thuɔ̱k Kuoth Nhial ɛ kɔn jiö la thuɔ̱k bi thuɔ̱k yɛ jakä lɔr. Te kɔn kɛ riɛk mi di̱t cin. Ɛ cäŋ bi dhɔran jiäk ɛ wal te kɔn kɛ riɛk mi di̱t cin. Dee jiök kuäär mal puɔth yɛn diaal lɔc tɛth yɛn ɛ kä diaal guic ɛ tini. Kä tɛth lɔcdɛ lɔ̱ŋ ɛ gaat buɔl gɛɛkɛ. Kä tɛth lɔcdɛ lɔ̱ŋ kɛ tɛr cuɔ̱ŋni. Ɛn ɣöö cuɔ̱ŋnɛ guɛcnɛ do̱ran mi cɔal ɛ do̱r Nuɛɛrä. Ɛn cä la̱t ɛ cieŋ ɛn rɛy ti̱t ɛ bi ŋän a bak ɛn ɣöö a cɛ ram mi kän macdɛ. Ɛ bi ɛ luɔc gat gua̱n. Ca riɛ lar ɛ gatdä mi ci ruac pan kä media. Ɛn ɣöö tɛɛc ci ben i̱ gua̱a̱th i̱ koc yɛn i̱ ba yɛ kɔk yɛn dee ji̱ bo̱r. Dee ji̱ bo̱r ca dee lo̱ŋ i̱ ko̱k. Dee ji̱ bo̱r ɛ cuɔ̱ŋ i̱ pi̱i̱ ɣöö gaŋ i̱ dɔ̱rä. Ni kä ben tiw kä pan gak kä lɔw Nuäär kä dhɔr jɛ kɛny cɛ cuɔ̱ŋ i̱ ɣöö gaŋ i̱ dɔ̱rä. Ca bi lo̱ŋ i̱ ko̱k kɔn i̱ thi̱n kɔn manikiɛn. Tin ciɛ nhɔk wi̱i̱ pal kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr. Ɛn ɣöö mi tëë ciey ten mi ci ben i̱ tëë kɛ kɔm nɛ mi go̱o̱rɛ. Cɛ bi ben go̱o̱r kɛ riɛm gan kä. Kä jɛn ɛ cä lat yɛ pan mi tëë kuäär mi ci rɔ jiɛc. Ɛn ɣöö jɛn i̱ ɛ kuäär. Ala ŋu la go̱n ɣöö bɛ gaat Nuäär bɛ kä ben go̱o̱r ɣöö kɛ ɣöö ba kɛ wä näk. Kä mi ɛ mi naŋ kɛ gaat Nuäär duel gɔ̱rä cakɛ dee naŋ duel gɔ̱rä ciɛn. Yɛn i̱ thiec ɛn mam mual diɛn mi ŋun ɛ kuɛ kɛ in te wan kui̱ nɛ lɔ̱ŋ. Kɛ in te wan. Kɛ kɔn gaat nyin tiani lɔ̱ŋ. Mi däk yi täŋ kɛ kɔn guaar nyin tiani. Ala wut ɛ cual Taban Dɛŋ nɛ liŋ ma dan nɛ ŋa̱r thär jiɛn ɛn ɛ kä yi täŋ. Ɛ wut nan a kɛn ɛ ɣöö tutuk Taban Dɛŋ lo̱k ɛ ram mi jiɛɛŋ mi lɔc duaar kɛ lo̱k ɛ pɛl mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ bä. Ala Taban Dɛŋ ya cak ciöt ga̱n i̱ ce̱tkɛ thi̱n ciɛn gat Dɛŋ dee ruac kɛ jiɛ walɛ ka̱n mi jiɛ ɣöö bä ruac kɛ kui̱du. Kä cä nhɔk ɣöö bä ruac kɛ jiɛ walɛ. Bi bidio dee biɛl ɛ wä jäk kɛ cɛ kɔn jal kɛɛl bä nɛ bä. Ɛn nya bilɛ kɔŋ. Jɛn ɛ rat da̱k gɔ̱n ɛ cualɛ mɛrɛ kɔŋ. Ala cäŋɛ dan ɛ ci kɔn jal ji̱n ɛ ji̱ raan ɣa̱c ɣöö mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ Taban Dɛŋ. Duŋni ɣä ca̱ŋ kä kulɛ jiök ti ram kɛl ɛ cie jiök cäŋ ɛ jiök ɛn ɣöö puɔl tekä cärɛ kɛ gem. Jɛn puɔ̱nɛ lätdɛ la gem wi̱i̱ kui̱ ŋak kä wi̱i̱ kui̱ ŋak wi̱i̱ kui̱ ŋak kä wi̱i̱ kui̱ ŋak. Ɛ raan ni mi jiäk la̱tdɛ ɣä gat Dɛŋ ni Taban. Kä mi ci lɛ wä ca̱r kɛ do̱ru dee mi gua̱a̱ la̱t. Mɛ gua̱a̱ ci lɛ wä la̱t ɔni kɛ juak dee dueer ku tëë ŋuan dee kɔn tëë ci la̱t dee kɛ lɛ wä pa̱t wi̱i̱. Jiäŋä ram mi nyaay duer kɛ duer. Ji̱ ram mi nyaay duer kɛ duer cɛ li̱w puɔ̱th. Kä ji̱n mi ci duer mi ciɛ la̱t kä ci cuɔ̱ŋ ciɛ la̱t ɛ ci wak nath ɛ ciɛ lɛ wä lɛp. Jɛ wi̱c ɣöö ci mi gua̱a̱ ciɛ la̱t. Ciɛ ji̱n mi lätdi ɛ tämɛni. Ci nɛy bi lar kɔn Nuɛri wëëdi kiɛ wi̱i̱di duun wä lɛn lɛ guic kɛ wi̱c mi di̱i̱t ciɛ marɛ. Kɔn mi nɛ a tim gat det yak gat det yak ɛ ci ŋic jiɛɛn tämɛni. Kä tiɛ riɛk mi di̱i̱t mi ci Nuɛri wä jek la cuŋɛ kɛɛl kɛ do̱rä. Ciɛ mari yɛn gaat Nuɛri diaal te kä Jubɛ. Thil gat ni lɛ guic ni wä dɛɛl ɛ lar ɛ pi̱c ɛn ɣöö riɛk ɛ ci Nuɛri kɔ jek ɛni. Ɛ cäŋ ɛ raar ɛ mat cin cäŋ ɛ dan diɛl ɛ bä raar ɛ bä Nuɛri kä lɛ bän ka̱m raar rɛy riɛkä. Nɛmɛ ci raan dee lɛ car i̱ yɛn gatdi. Ɛn ɣöö cäŋ ci mi jiääk la̱t kä ci riɛk ɛmɛ cɛ di̱t puɔ̱ny döör ram mi cual i̱ Nuäär. Ɛ bä Nuääri ɛ bä la ka̱m raar rɛy riɛkädiɛn. Ciɛ ji̱n Taban Dɛŋ ci lɔcdɛ la tɛth bɛ ɣöö di Nuäär di kɛ la ka̱m raar rɛy riɛkä ɛ bi la tekɛ kɛk mi dee lɛ lɔ kɛk i̱. Mi ci di̱t kɔn diaal ci ku jiɛɛn ji̱n puɔ̱ny ji̱n Taban ci dee la car. Ɛŋu dee nɛy lɛ la bä raar kɛ jɛ mani. Ŋui̱ny min ti̱i̱l bä ji̱n bä ci dee la ca̱r dee cu go̱r ɣä kɛn gaat Nuääri diaal i̱ wi̱i̱ kä go̱r ɛ biɛ ku lar ɛ ɣöö te ram ɛ kɛ nɛy ti kuɔ̱r wi̱cdɛ jiɛn dhieec ti ba ben ŋeec la dee ni kɛ gaatku. Mëë bumbum ɛ pay la̱t ciɛ dee la cuth kɛ mi gua̱a̱r rɛy Nuääri. In i̱ Nuäär mi ci duɔl la tɛn nɛ Kuɔth Nhial ɛ kɔn an ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ thia̱k. Ba ŋa̱c jɛn ɣöö nɛmɛ ca lɛl ɛ ŋak. Buarɛ kɔn ɛ lät kɔn kɛ köör nan wi̱c ɛ te yɛ kɔn moc kɛ mi rum kɔn ɛn ɛ cak. Dee jiɔn ɛmɛ ji̱n ŋuiny mi ti̱i̱l mi ni ca̱a̱th thi̱n. Mi ci duer mi di̱i̱t mi ciɛ la̱t cuɛ nyac kɛ duer raan Kuɔth. Duer ɛ di̱t ɛ ci la̱t ɛ buli wut mi cual i̱ ŋa̱t i̱ Gatluak cuɛ nyɔk ɛ lätni ɛn ɣöö bi gaat Nuääri in te kä Bentiu i̱ bi kɛ nyɔk ɛ mi kä mi kɛ wut mi cual i̱ Salva Kiir wa kuäär ɛ gaŋ ɛ jɛ. Gaat a wi̱l diaal i̱ ɛ ko̱r lo̱k. Yɛn Nyabo̱r jiök in te kä Bentiu yɛn bi ko̱r wä tɛɛr ɔni te yɛn gaat ja̱a̱n i̱ ko̱r manikiɛn i̱ nyuurä. Kɛn la bun ni kɛn kä la bidio ni ti ni li̱w kɛn ni kɛ lia̱a̱ riäŋä. Kɔ la li̱w ni kɛ rɛ̈ɛ̈n ni kɛn kɛ ca kiɛn ni kɛn ka rueth. Tɛɛr kɛn ni ko̱rikiɛn ko̱riɛn ni di̱t te tɛɛ gaat Nuääri kui̱i̱r. Gua̱a̱k ŋuɛ̈tni mi ŋuɛ̈tni a wä rɛy tɔ̱ɔ̱r ɛn bikɛ lɔ kuäär bikɛ lɔ ŋa̱t bikɛ rɔ gaat kɔn te ŋa̱r kɛn. Gaat Nuääri ni cuɔk ni cuɔk wä diɛɛr rɛy köör ni kɛ lät gaat Nuääri kɛ tɔ̱ni. Ni kä Bentiu ni kä Pangak ni kä Lɔw Nuääri ni dhɔr ji̱ keny gaat kɔn ni cok kɛn ni cok kɛ wä kɛn gua̱a̱k köör. Tɛɛ gaat kɔn te ŋa̱r. Ŋa̱r rɛɛk dhɔl ŋa̱c cin wi̱c jɔam bikɛ ŋa̱c cin bi lɔcdiɛn tɛɛth bi dhɔl cieŋ ŋa̱k ŋa̱r kɛn dhɔl cieŋ ŋa̱k bi guaar bikɛ wä bikɛ wä ra̱a̱w bi nyiɛnkiɛn diaal bikɛ gɔw lät gaat kɔ jɛ. Ken yɛn gaat kɔ yɔ̱ŋ cɛ ram mi dee lɛ ca̱r bä yɛn wuni Nuäärä. Ɛ biɛl ɛ guic ɛn ɣöö riɛk ɛ di̱t ɛ ci män Nuääri jiäk ɛ dee kɛ lɔ ka̱m raar rɛydiɛn. Ko̱r mi ci cop nak ɛ gat nak ɛ ciek. Ko̱r mi ci cop luaak kɛ mɛ wi̱i̱ kɔn mɛ luäk. Dee kɔn lɛ nyɔk ɛ naŋ thi̱n dee kɔn ɛ lan ɛmɔ ŋot ɛ kumɛ. Ci ji̱n Mabo̱o̱th Dhɔl ɛ pac lat gua̱a̱mɛni. Ɛn ɣöö Mabo̱o̱th Dhɔl i̱ ciɛ dec thilɛ ciöt ŋot ɛ mi bä cɛ wä wi̱i̱du. Mi lan ɣöö tëë gat nyal lɛ̈w mi tɛɛr malɛ. Mi lan ɣöö tëë gat ja̱a̱n bi rɔ näk gat lɔ bi rɔ näk cɛ bi tuɔɔk i̱ ciöt Kuɔth Nhial. Mabo̱o̱th Dhɔl ba ji̱ ciöl Kuoth wec. Thilɛ ko̱r mi näk Nuäär rɔɔdiɛn kä rɔɔdiɛn cɛ bi tuɔɔk. I̱ riet mi jiääk mi ci raan a laar bi nɛ bi luɔc jɔk i̱ Facebook. Kɛ cieŋ gat mi ɛ mi jiö lar ba ŋak riet mi ci lar ɔ kac i̱ jɛ jiɛ thuɔ̱k. Ba yɔal i̱ jɔ̱ɔ̱r. Riet ɛ ci lar pan i̱ ɣöö gat lɔk i̱ ben rɔ näk ba kɔ yɔal jɔ̱ɔ̱r i̱ ciöt Kuɔth Nhial ben muɔc mi rom ji̱. Yɛn ɛ ri ciɛ nhɔk te kui̱ kä Salva Kiir wiaa Bor bia rɔ mi rom yɛ Bor Kuɔth Nhial. Yɛn ɛ bä kä Bentiu bä ram mi guic jɛn ɣöö gaat Bentiu bi rɔ kä näk kärɔ cakɔ yɔl i̱ ciöt Kuɔth. Yɛn ɛ ɣöö gaat Pangak bä mi tiɛm mi go̱rɛ dee ben dee gaat Pangak dee kärɔ ben da̱a̱k kärɔ cakɔ yɔl i̱ ciöt Kuɔth. Mi tiɛm mi ben dhɔr ji̱ keny dee gaat ji̱ keny dee kärɔ da̱a̱k kärɔdiɛn cakɔ yɔl i̱ ciöt Kuɔth Nhial. Ɛ dhɔr Nuäärä jäl kɛɛl. Cɛ la ni rɛy Baibol ɛ ca wä dhɔr mi nhɔk ji̱ kärɔ̱diɛn. Ɛ Kuɔth Nhial i̱ bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ ca wä dee mi ca ŋuan kä ŋuan i̱ ca ji̱ kɛ ni wä put ɛ Nuäär kä ŋuan bɛ rɔ käp ɛn ɛ kɛ ciöt Kuɔth. Canɛ ben kä gua̱ndan mi di̱i̱t ɛmɛn in thiɛk ruac mi gua̱a̱m i̱ lat baba a Kuɔth Nhial puɔth ji̱ cɛ lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ riet i̱ ci lat. Ɛn mi cä wä guic i̱ wut Nuäärä mi diaal mi wut Nuäärä mi wut Nuäärä mi gua̱a̱ lɔcdä la tɛth ɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Kä la bidio ni kɛ la ka share. Nyuɔ̱n nyuɔ̱n wee la ruac nyun nyun nɛnɛ cikɛ ruac ala na. Ci ŋän te thi̱n ci ŋän te kɛɛl ŋän. Ciɛ ma duŋ ŋuan din mi cä nöŋ nɛn ciɛ ma dä. A gua a cuɔ̱ŋ a liɛp a ŋä liɛp a mama mual diaal gaat kɛ Kuɔth Nhial puɔth yɛ. Kuɔth Nhial puɔth ɣöö raan kɔn i̱ di cual i̱ Nuääri. Kuɔth Nhial dee kɛɛl a gaat Nuääri ram nhɔk ɣöö bi dhɔr Nuääri bɛ mat. Ɛ mat dhɔr Nuääri a rɛm rɔɔdɛ. Ram tɛl lɔcdiɛ köödɛ dhɔr Nuääri da̱k. Ci Kuɔth Nhial bi nhökä. Nɛmɛ jɔw. Ciɛ ma̱a̱ri duɔ̱ɔ̱r lo̱k ɛ ɣöö i̱ dee kui̱ ciɛɛr kä cä ciɛɛr mindan kä Facebook dä kä kuɛɛ jɛ cɛ bi. Nɔ lɔ thuɔ̱c cä luɔt ɛ cä ni ŋäc. Duŋ gua̱ndan ɛmɛni. Ɛ wut ɛ cual Mabo̱o̱th Dhɔl ɛ cä ni go̱r ɛ bɛ dun ɛ bɛ. Wä ni ji̱ ni kɛ man. Ai, ai. Tialet kɔɔdɛ kɔɔdɛ ri ciari. Kɛ ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Jɛn ɛn a gua̱ndan ciɛ mari. Kä ciɛ wen. Cɛ gɔalä bä ku nyɔk ni lo̱ni jam. Ɣän li̱t jaŋ. Ɣän thɔk thɔk. Ɛ la gua̱ndi dee ric baba dä. Ya. Ŋa̱cä kɛ ta̱a̱ thi̱n. Tëë la̱tkɛ mëë bä jaŋ. Jɛn a luɔc kɛ jɔk kä kɛ banɛ ciöt ɛ kulɛ liɛm. Wen. Kä ciɛ wen. Ɣän li̱t jaŋ. Ɣän thɔk thɔk. Tëë la̱tkɛ ruɔ̱n Italia. Ŋa̱cä kɛ ta̱a̱ thi̱n. Tëë la̱tkɛ Mëë bi ja̱ ŋuan kɛnɛ kuec biɛl. Ɛn ŋa̱cä kɛ. Ɛ jɛn kuɛt kɛ wi̱cdɛ nɛmɛ yaŋ wi̱cdɛ mɛ te piaarɛ. Yaŋ kuɛt yaŋ nyanä ni jɛ. Yaŋ mi bo̱o̱l. Cua ŋɛk kɛ wut i̱ ɣɔl i̱ luaak buɔy. Mi di̱i̱t ilɛ yɛn a liɛŋ ɛ jɛn ŋɛ wi̱cdɛ nɛmɛ te piaarɛ mɛ. Ben ëë bekɛ na ni cäŋ taŋ kä ŋuan yɛn. Lat Jɔ̱ɔ̱r jɛ nɔŋ na kɛ nɛ Nyaguɛɛny. Lat Jɔ̱ɔ̱r ɛ Lat Jɔ̱ɔ̱r Duac. Duac ɛ Duac Puɔt. Puɔt ɛ Puɔt Yɔl. Yual ɛ Yual Ken lä. Ken ɛ Ken Majiök. Jɛn ɛ no̱o̱ŋ na ro̱o̱l kɛ. Mëë no̱o̱ŋ na ɛ tɛ Lat Jɔ̱ɔ̱r. Kɛnɛ wut mi cuali Col Gɛy Diɛŋ. Din Tar Gɛy. Tar Gɛy Lɛɛk Buɔl. Ɛ din Tar Gɛy. Ɛ dee man Nyabo̱o̱r kɛ Tar Gɛy. Man kun Kiir. Cɔalɛ Nyabo̱o̱r kɛ Tar Gɛy. Kɛ din Tar Gɛy. Mëë cikɛ tekɛ gak kɛnɛ Lat Jɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn i̱ tuut wec Kiir. Ca bi lamdɛ wec ɛmɛ Kiir ɛ ja̱ŋ. Ba lam ni tuut gua̱a̱r dɔɔr. Ɛn wi̱c ɛmɛ. Tämɛ tuut wec Kiir. Ca lam. Kä ca ji̱ kɛ cil. Gua̱a̱mɔ jɛn ɛ lo̱k Lat Jɔ̱ɔ̱r. Kä yɔɔ mi ci na yiëë raan wec gɛɛkä ba col kɛ jɛ, kɛ jɛn ŋuan. Ba raan wec Kiir col kɛ jɛ rɛw. Mɛn mëë, ci Lat Jɔ̱ɔ̱r cɛ ku lo̱k. Lat Jɔ̱ɔ̱r la nyuurɛ. Ɛ cɛ rɔ gul kärɔadɛ cɛ ruac kɛ na. Thiecɛ jɛ cɛ rit mɔ cɛ lo̱k ɔ ca kui̱c. Mɛni mëë cɛ ca. Cɛ lany cɛ jop dak wi̱i̱dɛ. Kɛ ɣöö nhiam tëë wal la ka lany kɛ pɔk ba pɔk la thi̱n cɛ jop cuɔt thi̱n. Ɛn gua̱a̱mɔ cɛ jiɛɛn cɛ wä kɛ nɛy la tueth. Cɛ lar ɛn ta̱a̱ jom ci ba. Kuec jɛ go̱r kä go̱o̱k ba lar a jop ca i̱ tueth kɛ ja̱a̱n i̱ tuul luaak ɛ. A jop ca i̱ la̱t kɛ jɛ mi tëëkɛ pɛk diaal mi rɛy nhial. Mɛn mëë cɛ wä Nyaguɛɛc. Nyaguɛɛc jiök kä ji̱n. Ŋu go̱o̱r duɔɔr mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ naak go̱o̱rɛ kä ci la̱th wi̱i̱du, ciɛ jɛn wi̱i̱du mɛ, cɛ wi̱i̱ ran nyɔk yɔ̱p ɛ. Cɛ thiec kulɛ ŋa̱c di cɛ wee cɛ ŋa̱c. Cuɛ jiök bi kuɛ. Gua̱a̱mɛ cuɛ Nyaguɛɛc cuɛ kuɛ. Nyaguɛɛc bä. Ɛ ciek mi di̱i̱t tëëkɛ wuni. Ti ci kuɛny. Ci gaat kɛ wee kuɛnɛ. Kuɛ yɛn i̱ dap bä. Ca Nyaguɛɛc wee kuɛnɛ Lat Jɔ̱ɔ̱r. Ti ci käny. Cɛ kɛ cɔl kɛn diaal mɛ ci rɛn. Cɛ lar ɛn kuɛnɛ. Cikɛ kuɛn. Cɛ lar ɛn kuɛn ɛ ciek ɣɔl Nyaguɛɛc ɛn. Kä gat duec di lɛ wä kuɛn ɛ ciek mi di̱i̱t. Cɛ lar cɛ dhɔk. Buɔ̱c ɛ ɣɔk ca moc ɣɔk cɛ Nyaguɛɛc kuɛn. Mëë yɛ kuɛn cɛ wee bä ciek dee mut. Cɛ mut. Ɛn gua̱a̱mɔ. Cɛ Nyaguɛɛc jiök ɛn min kuënɛ ji̱. Ɛn kuɛn niɛn Kuoth ɛ te ji̱ mɔ. Mɛ nɛn jiök mi mɛ cä la̱th wi̱i̱dɛ mɔ. Ɛ wec gua̱a̱r mɛ go̱o̱r ɛ bä ɣöö bä ɣöth kɛ jɛ. Walɛ di̱t ɛ bo̱r ɛmɔ bä thi̱n bä ɣöth thi̱n. Na tuɔ̱th kɛ thop lɔcdiɛn. Bikɛ wä nhɔk. Wa ku kɔn tuɔ̱th na yɛ guɛc. Mëë cɛ na tuɔ̱th. Ɛ ja̱ŋ in jɛ kɛ wä nhɔk. Ɛ ram kɛl. Ɛ ciɛ yak jɛ ki wä nhɔk. Wur yual ma mɛn pa duɔm. Mi cɔr jɛn tɛ kuac in di̱i̱t kuac in yaak. Cɛ bi ji̱i̱ŋ jɛ duɔr ji̱i̱ŋ. Jɛn jiɛk cɛ wä nhɔk. Jɛn tɛ bi ji̱i̱ŋ bi thuŋ yɛl nyaaŋ. Bi wec thuŋ yɛl nyaaŋ ba wä ram ni thuc. Thuc jɛn ɣɔɔk la nya bɛy rɔm mi jiɔk yan ni kuäär naŋ ba wä. Mi la kɛt kɛ. Kä kɛn i̱ wec ki̱i̱t dan diɔk. Ɛn ja̱ŋ win. Ɛ kuäär ɣɔɔk. Ɛn ciɛ yaak ɛ kuäär kuac. Ɛ kuäär muɔ̱ɔ̱n. Ɛn bi wec bi thuŋ yɛl nyaaŋ mi la yiath ɛ thuc. Thil ko̱r mi dee na mak dee wec. Bi pith mɔ yɛ gaŋ. Diɔ̱k kɛ kɛn i̱ ci rɔ kulɛ man nya guɛc kɛn da̱ŋ ŋuan kɛn tëë bi lat jɔɔr kɛ la buɔ̱m lat jɔɔr. Mɛn mi yɛ na cɔl. Yɛ na jiö ban wi̱i̱. Ca wee kä dee yan mi ciɛ lar bi na ŋuth cɛ gɔaa. Cɛ wun mi ɣal pa di̱n gak gak pa diɛn gak gak cɛ jak. Cɛ jiök wëë. Wër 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 gua̱l di̱t buɔ̱r ma nyuth thi̱n ɔ. Gua̱l a bee thi̱n ɔ wër guilɛ. I̱ pa diɛt bɛ jiɛn i̱ kui̱ cieŋ. Cɛ ki̱r ben ŋok. Ca muc kɛ dɛt ɛ thiɛk ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Cɛ wä cɛ bi rɛy tuɔɔk. Cɛ ben jek. Ɛ tuɔɔk bi ci rɔɔdɛ dee kɛp. Cɛ cua. Mat ɛ tuut mi di̱i̱t jek mɔ. Bɛ cam kɛ cäŋ dɛɛr kɛn wäär bɛ thuk. Kɛ kɔr mac ku guɔ. Mëë yi ruɔ̱n ku thuɔ̱k. Yi rɔɔd kuri. Yi riɛl ku näk. Yi rɛy car ku näk. Yi juäth näk. Yi lɛk näk. Yi luth näk. Kɛ kuɛɛt kɛn da̱a̱m bä kɛn. Cɛ juac ɣɔɔk. Tin buɔ̱k ɛ cam kɛ ɣöö cikɛ lɛ duɔ̱ny cikɛ a yiɛɛr. Cɛ kɛ yiɛn. Rɔɔdɛ kap kɛ rɛy. Kɛ ŋuni. Dɔ̱ tiɛk ɛ. Cɛ wä kɛ luɔk luɔkni. Cakɛ luny. Min cakɛ luny ca ku ŋuɔk mɛn cakɛ ku ŋuɔk cakɛ than. A juäth in dan wä bul. Ɛ tɛmɛ ɛ tɛk ɛn video cɛ kɔn bi guic kɛɛliw. Cɛ thak lan mama mual diaal cɛ cop. Bä cäŋdɛ bä rialikä. Mɛ banɛ jɔwdan jiɛn kɔn ji̱ käny. Ɛn bɛ kɔn banɛ bɛ liɛŋ kä gua̱ndan tɛ̈th luaac mi di̱t läŋ ɣöö ŋäc kɔn history ni. Kä bɛ lat mɛmɛdan ɛ nyieeny kɔn kɛ Talian kɔn wecɛ ta̱a̱ cinɛ jɛn ɛ gua̱n kɔn a cɔl i̱ Talian. Ɛ kɛl mi gua̱a̱ läŋ ɣöö mi rɔm Kuɔth Nhial ba rɔm ɛ ti̱i̱du rɔm ɛ ji̱ thi̱n ci lɔcda tɛth kɔn gaat ku wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ nɛn ci nɛy nɛɛni. Ɣöö dhɔr ɣöö tiɛɛkɛ dieet ɛ kɛl mi gua̱a̱ läŋ. Kä bi nɛy puɔ̱th jiäkni kä yɛ. Kä jɛn dhɔr ɛmɛ ci dak ɔ babani. Ɛ raan liet pal a la thopɛ kɛ kui̱ wec kä raan jɔal a la thopɛ. Ɛn ɣöö mi ca yiëk jiäk pi̱c ɛ guut mi cɔal i̱ Salva Kiir bɛ dhɔr Nuääri bɛ ben da̱a̱k i̱ ben nyieyni Nuäärä kärɔɔdiɛn. Yualɛ jɛ babani. Ɛ raan bä raar kɛ wäär cän mɛ yɛl bä raar kɛ wäär bi raan Kuoth cä gätdɛ bɛ ben cɔl Kuoth ɛ cak do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Ɛn ɣöö mi tiɛm mi ci ben Kuoth Nhial mi dee gaat kɛ thuk kärɔɔda Kuoth cak i̱ cä luɔc jɔk. Bia bi lar ji̱n wut di̱t ɛmɔ Kuoth Nhial i̱ cä luɔc jɔk kɛ ɣöö ca lat kɔn rɛy riet i̱ Kuɔth. Ca wee wi̱c luaak Kuɔth kɛɛliw ca wee Kritho. Wi̱c luaak Kuɔth i̱ te Kuoth thi̱n. Ɛ wa wun pa̱nykiɛn ɛ kɛ pal ɛ kɛ bä tetdɛ rɛl kɛ rɔɔdiɛn ɛ kap ɛ kɛ nhial. Yɛn i̱ diaal ɛ ji̱ pal dee jiɔɔr raar a muɔ̱p muali. Thiecɛ ni kuac luaac Kuɔth Nhial kɛ mi ci bi rɛy döör ɛŋu? Ɛŋu dee döör a da̱a̱k kä rɔaadɛ mɔ ni kɛ jɛ? Ɛŋu dee rɔ döör a näk kä rɔaadɛ kɛ jɛ mɔ cɛ waŋdɛ cɛ lɛp? Ca wä kä wi̱c ciek ɛ cɔwdɛ. Kɔn ɛ kɔn nɛy dee kuac kɔac. Duŋni ɣöö ci riet ben kä ɣöö ca ni jiök ɛ nyier Jɛ-ru-tha-lɛm mi cuar wi̱i̱ ɛ kui̱dɛ pa̱r ɛ kui̱dun kɛnɛ kui̱ gankun. Cɔal ni Kuoth la Kuoth cä dap bä da̱a̱ walɛ kɔn nɛy ti cual män Nuääri ɛn ɣöö mi nhɔk Kuoth Nhial ɛ ci gat kɔn rɔ bi näk kärɔ̱. Ɛ cäŋ ɛ kua̱r a lar ni ɣöö kɔn ba nyieny kɛ yɛ ba kɔ yɔl ɛ ciöt Kuɔth Nhial kɛnɛ ciöt dap bä da̱a̱. Kɔn nɛy ti cual män Nuääri ti li̱w kɛ gaatkɔ. Mi tɛl lɔc ran kɛ kuäärɛ kuɛ gaatkɛ lɔ gɔ̱a̱r kä Uganda, gɔ̱a̱rä gaatkɛ kä Mɛrkɛ mɛ kä Australia kä Europe kä ini wec. I̱ kuɛ gaat Nuääri lɛ bä näk nɛy ti kɔn i̱ ci raan luäŋ kɛ ɣöö dee raan gaatkɛ gɔ̱a̱r bi Kuoth wec ɛ yɔl. Nyabo̱r jiök ni mëë dee lät kä yɛ. Kɛ ɣöö wa tëë mi ca jiäk ɛ kua̱r kɔn ɛ kɛn ya moc kɛ walɛ jiäk ti kɔn ɛ la ma̱a̱thkɛ ba yɛ moc kɛ kɔa̱a̱ŋ kɛ taap ti jiäk ci raan bi lɛ ŋäc jɛn ɣöö wa do̱r ɛ näk. Jɛn i̱ kɛn a lät kɛn kua̱r mi yio̱o̱kiɛn ku ben ɛ jɛn support i̱ kual a tɛ̈ kä gaat kɔn ku kɛn kɛ lɛ ma̱a̱th ɛ kɔaŋkiɛn i̱ jiäk ti kɔn. Kä mi nhɔk Kuoth Nhialɛ. Mi nhɔk Kuoth cakɛ. Kuoth rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ kɛ ɣöö kuaŋ lät raan. Bi Kuoth Nhial ciɛrkun wa guiir rɛydiɛn gaatkä. Ɛ bi raan ɛ guic ɛn ɣöö dämaar in däŋ ɛ ka bi ruu rɛy köör mi tëë ko̱r mi ci ben kä dhɔn Nuääri ɛ dee ŋuak ni gat gua̱a̱l ɛn. Kɛnɛ bi yuan mac. Kä dee jiök yɛn gaat mac jiök. Yɛn gaat i̱ cɔal i̱ gaat ciek i̱ cɔal i̱ duany gɛɛkä. Tiaarikun ɛ kɛn i̱ ca naŋ li̱th. Ɛ wut mi cɔal i̱ Tɔ̱r Gilɛ. Mi ciɛ jiök mɛtdan i̱ cia duɔl kɛ duɔl in di̱t indan. Kä dee yɛn ɛ ben nyɔk loc thi̱n ɛ wal alamä kɛ yɛ yɛn i̱ duɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n köö ci ram mi cɛ duul li̱th. Cɛ riet ɛmɛ lar cieŋädan benyɛ ni jɛ lam ni jɛ liŋi. Bidio kaŋ dhol ɛmɛ ni jɛ la ben jɛ wi̱i̱dä kä la tɛth kɛ lɔcdä kɛ kaŋ ma kanɛ. Köö cɛ ni jiök kɔn Nuäär diaal i̱ kaŋ ma kanɛ jɛ nɔn. Cɛ ni jiök kɔn Nuäär diaal i̱ Nuäär kä ŋuan i̱ cɛ rɔ kep kɛɛl mi ji̱ ram mi däk dhɔn Nuäär i̱ walɛ ca riet ɛmɔ lar ɛ Tɔ̱r Gilɛ kä cɛ li̱w. Cɛ wä Nuäär kä ŋuan i̱ cɛ rɔ kep kɛɛl inɛnɛ. Ala dhor mi cual i̱ Tɔ̱r Gilɛ cɛ loŋ ŋot ala gat ɛ kɔn gat duany gɛɛkä. Ɛ gat Nuäär kä ŋuan. Mëë cieŋdɛ cop cieŋädan ciɛ lar nɛn ɣöö bi nɛy pal. Lar Nuäär kä ŋuan ɣöö ba la̱t cɛ la̱t ɛmɔ ba la̱t. Mëë tim kɛn gatdiɛn dɔ̱ŋ kä lɔcdiɛn kɛ jɛ gatdiɛn kä cɛ lɔc dɔ̱ŋ kɛ kɛ ɛ ci ti̱i̱dɛ bath ɛ kui̱ ko̱ bɛ dhɔn Nuääri bɛ lɔ cieŋ piri. Dee jiön ɔ lam riet mi ci li̱w lam ni ja tim gua̱l a raan thi̱n. Cɛ yɛn käri kɔ tëë kɔn jɛ la jiɛth kɛ lɔcdɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö cu yɛ raan mɛ a li̱th kä cu yɛ lɔ loc kä Nathɛr. Nɛmɔ dee lar yɛ. Kä tëë gaat kɔn ŋuan ti ci bath tëë yiëë yɛn cɔwkiɛn cieŋädan yɛn nyi tëë kɔn. Ɛn i̱ Kuoth cuŋni a te kɛɛl kɛ yɛn diaal. In raan ciɛ ma ro̱ŋ ɛ köö dhɔn Nuääri a loc kä luth ɛmɛtdan. Dhɔn Nuääri a loc kä nhökdɛ, nhökdan ca kualɛ yiey muɔ̱th. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛ Kuoth cuŋ te kɛɛl kɛ yɛn.